Cangé cunguh, Pok. Yé, ba makira pragat. Ah, kangguang adéng-adéng kéné, biar makelo yang penting kangkat. Béh, orang ja mula sing bisa ngambar, oh. Wéh, wéh, nak ngudiang to né? Wéh, alit-alit jak makejang, ngudiang né, uyut ningeh Padé. Ngambar wayang, Padé. Oh, ngambar wayang. Tegal tolih. Men dija ngalih contoné? Di Google, Padé. Di Google. Nah, pang kéto mara bener. Yén ngelah HP, ada lantas teknologi canggih buka jani. Mula patutné anggon mlajah. Da anggon main game kan. Dadi main game kéwala paingenan. Yén SD baka kéné gambar wayang, belbungsan ya kan. Bin, yén selegan béné, yén ba SMP sinah ngelung-ngelung bin. Selegan béné. Men boy kain nepuk wayang asliné. Sing kaya? Sing kaya? Artin makita ja nawang? Makita. Nah, yén seken makita nawang, bin mani antos Padé di beji, mani Padé ada ngayah mara resik di beji. Apa ya wayang seken né? Nah, pang kéto, bilang bin aja. Men jani né, Asan Ketut dija lakuné? Wéh, Tut, ngudiang to, Tut? Main game, Padé. Aduh, aduh, ben bedigen, ben bedigen. San. Tut. Wéh. Main game, Padé. Aduh, Padé. Nih, kalah gara-gara Padé. Tut, ngudiang né? Main game, Padé. Né, suba sing demen san Padé ningeh. Cang olih timbal Tut. Onyang timbal Tut ngelah HP. Kéwala amun mlajah sing ja main game cara Tut. Yén kéné Tut terus, binang kayang kelih Tut kal maseselan. Sing ngelah kebisan, sing ngelah sikil, wiréh Tut sing demen mlajah. Sun, sun, muntung main game, timbal Tut. Ampura, Padé. Wéh, lo. Taén lo wayang asli lo. Sing, nah jadi kan Padé itu kan ada masih wayang asli. Loh, penasaran, Jepok? Sabar, bosku, sabar. Foto, Padé. Rahajeng semeng, Padé. Yé, rahajeng semeng, alit-alit makasami. Ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring. Padé, ya wayang, Padé. Nah, nah, antos. Uli tuni Padé ngantos. Né wayang Padé mangabo. Oh, né wayang. Nang, nang, tegaran. Ingetan. Nu inget. Inget nu. Yén wayang né cunguhné bunder né, karena kan ada ngambar dibi. Apa adané? Wayang Merdah, Padé. Wayang Merdah. Nah, ini madan wayang Tualen. Hah? Wayang gedé. Né wayang Merdah kén wayang Tualen né madan wayang parekan. Wayang napi wadané? Parekan. Parekan. Artiné panjak. Nah, wiréh ada wayang parekan, pasti ada wayang ratu. Oh. Nih, sinalih tunggil untuk wayang ratu né madan wayang Arjuna. Oh, wayang Arjuna. Apa? Niki wayang Arjuna. Lindungné cingak. Oh, wayang Arjuna. Nah, jani Padé matakon. Sesolahan wayang nganggo basa apa? Basa Bali. Patut, basa Bali. Wéh, ada masih basa Kawi no, Mang. Nah, bener. Sesolahan wayang itu nganggo basa Bali miwah basa Kawi. Oh, kéto keutamaan sesolahan wayang, eh. Basa Kawi né mawit uli basa Jawa kuno, né karaos basa mati, mapan nu sing ada né nu nganggo, masih kelestariang di sesolahan wayangé. Ngawinang yén alit-alit demen mapalih wayang, to pinaka alit-alit nglestariang budaya Bali, miwah budaya né suba punah, basa Kawi to. Né mawit basa Jawa kuno. Oh, mapan di sesolahan wayangé, sor singgih basa Bali to makejang manggo basa kasar, basa andap, basa madya, miwah basa alus. Onyang manggo sinalih tunggil né. Yén contoné tokoh Tewalen tekén tokoh Merdah né nganggo basa andap. Mapan linggihnyané pateh. Tewalen pinaka reraman wayang Merdah pateh linggihnya. Contoh. Nah, né contoh basa alus andap. Dah. Nanang jani mapesen kapining cai dah. Mapan cai nu dadi murid nu masekolah, selegen yén iban ci mlajah nah dah. Apan pang da sida cara raosing sastrané. Taki-takining sawaka guna widya. To apa artin gending Nanang to, Nang? Artiné, ritatkala ci cenik né suba ci patut seleg mlajah dah. Mapan cara buka petapaning ambengané kéto. Cuman kénkén petapan ambengané. Di ceniké suba ia mangan kéto. Mawinan jani bu galah ané becik bakal anggon mlajah. Tuh saja né, cara raos Nanang. Ngawin waké jani suba waké seleg mlajah kéto. Apa saluiring peplajahan sing bisa waké énggal waké bakal matakon kéto. Nah, saja dah. Nah, yén kéto pang sing kasép jalan. Dabdabang jani dah. Nah, to pinaka conto basa andap. Mapan né Tewalen kelawan Merdah né, linggihnyané pateh. Nggih. Nggih. Pak Dé, basa napi anggén ring wayang Arjuna, Pak Dé? Nah, cara orang Pak Dé tunian, yén wayang Ratu itu nganggo basa Kawi. Mapan né nganggo basa Kawi né, ada lantas wayang ané ngartosang, wayang parek ané ngartosang basa Kawi itu. Oh, Bo? Contoh, Pak Dé. Mémé terus nagih contoh né, nah. Iya gitu tuh. Nah, né jani yang wayang Arjuna malu pesu. Yén pesu wayangné pasti magending. Sing mungkin ngelisih ya pesu. Nah, ampun. Mulat marah Sang Arjuna. Asemu kemanusan kasrepan. Udah, seraka Tawalen mangké sira tuanta agi ngungsikanang wané. Agi ngingkinaken yasa marikanang Indrakila Parwata. Inggih. Sané mangkin pakayunan Palungguh Cokor I Déwa jaga ngingkinan tapa barata irika ring Gunung Indrakilané. Yogya, inggih, Ratu Patut. Mamarga sampun Ratu, mamarga titiang wantah sairing kadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, to contoh basa Kawi artiang lantas kén basa Bali olih tokoh parekan. Jani pang sing énggal tengai, jalan malu pragat moné, ani lantur bin. Lelet suba ngajang ajak onyang. Oh. Nah, bin kéto jalan ajak. Medar malu. Tiang nasi, Pak Dé. Wah, misi meliang nasi cek liwir sajané. Gaji ba tanggal 18 sing pesu né kénkén meli nasi. Yén sing lah pipis, nganggah malu nah. Bojog Jawa, Pak Dé. Apa madan kéto?